Welcome back to my YouTube channel. Kali ini aku akan bikin my mini PC collection. Sebelum video ini dimulai, jangan lupa untuk di like, comment, share, and subscribe. Kalian cara subscribe-nya adalah kalian klik di sini, bacanya subscribe, dah kalian jadi abu-abu, dan kan ada lonceng, kalian hidupkan aja. Berarti kalian udah mendukung aku untuk aku melanjutkan videoku. Oke, langsung aja kita mulai. Let's get started. Untuk mini aku punya Mil Battle, oke, next. Aku lagi sakit, guys. Ada oranye atau jeruk. Oke, next. Ada Mickey Mouse. Oke, next. Ada kacang. Oke guys, ini bukan dia. Ada kacang, ini dia. Aku di luar packaging. Ini slow banget guys. Dia smile gitu. Di belakang ini bagian depan. Oke, next. Anggur. Oke, next. Ini spesies terakhirnya ada hamburger. Ini slow banget guys. Gak balik ya guys. Oke guys, gitu aja video aku kali ini. Jangan lupa subscribe ya guys, dan like. Oke, video ini maaf ya guys, backgroundnya ini dan video ini alay, dan aku untuk maaf juga karena aku alay ya guys. Dah, video ini aku persembahkan untuk kalian. Kalian harus nonton video sebelumnya dan sesudahnya. Oke, aku akan video selanjutnya akan bikin tutorial slime. Jangan lupa untuk di like, comment, share, and subscribe. Bye bye.